Hello guys, sob manu kya aru bi bhal laga salam di ase de. Aji bi jungle te jai kena ahi ase. Ki kuribole ahi ase koile tu, moi jungle te ekta kam nimite ahi ase. Hoile bi honey, mou poila daba banai kena rakhise, etu sabole ahise. Manu ulai nisina ase, hoile bi kinika ase sabo. Moi etiya ulai kena sabole ase. Yate poila ghor banai kena pathor loi kena bana thakishe de, manu phelai kena ase. Ase na nai, plate ase na nai, honey ase na nai sabo de. Etu pra hodai amke support kuri kena aha nisina aru bi aji la video bi interesting hobole ase, ekdum maja pra honey ulabole ase, etu pra skip na kuri kena last tak sai dibi de koi kena request kuri ase de. Cho ulai sabo. To yate thaki ase, mane bishi gara ase, man prai pathor etu khan ulai kena moi ghor banai kena ghas te thaka laga ase, hoile bi moi poila ulai kena bhal pra pathor loi kena ghor banai kena thakisile, man prai ulai kena loi loise, hoile bi manu lua piche te olop bi ase na nai sabo, olop tu dikhi ase, hoile bi bishi ase na nai sabo. So tai khuri bitor te enika thake tu ulai sabole ase. Cotton jalai kena dhunga nahalishe koile bishi gara ase. Ajikali bee khan tu honey bishi thaka pra bishi gara ase tu. Etu pra enika tu huni ase na. Enika halishe koile tai khan bishi gara kena ami khan kamra thakile bi thanda hoi jabo. Tai khan eman nakamribo. Hoile bi plate bi dikhi ase. To enika dhunga halibo lage. Aru dhunga tu side te enika rakhibo. Ulai sabo dei. Cho, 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 cho. Nice. Wow. Oi. Honey, honey ase. Manu loi loise hoile bi, manu loa piche te bi thaki ase. Manu loa tu olop bishi din hoise hola, moi bhabna hisab te. Eman bishi thaki ase tu. Eman bishi ase. Gara ase de. Kamra ase. Oh, bishi ase. Wow, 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 wow. Ui. Wow, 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 wow. Bishi ase tu. Bishi ase. Oi, honey, honey. Papa. Bishi pa ase. Honey, honey ase tu. Enka pa ase, aru bi ase. Ui, sabi, aru bi ase na. Oh, papa. Kamra ase de. Oh. Oh. Wow. Honey, honey. Sabi. Ki pura pa ase. Papa, enika. Etia tinta plate he thakise. Manu loa tu bishi din hua nai hola. Ek hapta nisina hoi thakibo. Te, ghor tu bishi bhal thakise, chinta dangor chinta ase tu, ama khan tu hoise na. Enika thake na etu pra. Manu koa nisina manu loa tu ek hapta nisina hoise hola. Etu pra Aji tu etu khan he loi loise. Aru bi ghor bhal pra, hoile ghor bosti osor te ase. Etu pra manu khan, ami khan bhal pra ghor banai kena rakhile bi, ajikali chur manu tu bishi ase na. Etu pra enika chur kurilo etu hobo. Chur kurile bi nakurile bi enika ghor tu banabo lage. Ajikali ghas bi eman nathaka hoi jaise, etu pra ghas thaka laga tu manu loi loile bi ghor tu banai kena rakhibo lage. Enika thik pra enika ghor banaise koile, hodai sala ahi kena ulai thake. Khuri chinta te thakile bi khuri pra ghor nabanabo lage, pathor pra na. Pathor pra thik enika ghor banaise koile, khuri pra ghor banaise koile pola jai. Chinta khan tu pathor pra bon kuribo lage. Thik hoise na? Enika hoise koile tu aru bi 3 mahina, 4 mahina piche te, nahole bi aha sal te bi ahi kena lobo pare de. Pra ami khan tu etu tu hodai enika kut kut loile bi enika banai kena rakhe. To aji tu eman he paise. Manu naloise koile bishi pabole thakise, hoile bi manu he loi loise na. Aru dusra bi sabo. Etia eman he paise. To olop khai sabo. Bishi ajikali tu bishi bhal season ase de, honey tu. Oi, sabi na. Etu notun laga ase. Etu purana bishi mohina hoile tu etu kala hoi jai. Hoile bi etu notun 1 hapta, 2 hapta laga honey ase de, sabi na. Bishi bhal ase. Etu khai khotom hobo na nai, khai sabo. Hoile honey na. Khai kena, ami khan pani hoile bi, ki ki hoile bi khai kena, ki koba na, ami khan kotha te ki pithi hoile tu, ki koba najane. Hoile bi, etu wala te olop ekbar phasi kena, kiba bi hoi jai na, etu pra enika hoise koile danger ase. To pani thakibo lage. Pani enika hoise koile tu phat pani khabo lage, nohoile wala te sas ulabo napari kena muribole bi chance ase de. Etu pra honey tu khaile hushar kuri kena khabo lage koi kena etu bi janai dia ase. Etu ase hoile bi khabo napara hoi jaise. Etu toh jungle te ase, sabi, jungle te ase na, moi jungle te ahi kena ase. Olop pata para bon kuri kena, bandi kena loi jabo. Bishi khabo napara. Aro moi ekta kotha kobo. Honey bishi khabo lage. Honey bishi khaise koile toh, bi toh, mou toh na, kiman kiman kamurle bi nabikhabo, aro phuli bi naphulibo. Hoile bi, moi poila bi koi kena ase. Honey bishi chota para nohoile, eta tak honey bishi nakha manu toh, ekta bi kamurle bi bishi phulibo, aro bikha bi bikhabo. Hoile honey, jun khan honey bishi, etu bi, honey bishi khai kena ahise, tai phule bi naphulibo, aro bikha bi eman nabikhabo dei, etu bi janai dia ase.